lagi di channel Anissa Kids Fun. Ini Anissa mau kasih pertanyaan kepada kalian, tolong dijawab ya. Aku ini namanya slime apa dan ini namanya slime apa, kalian yang jawab ya. Aku sih nggak tahu slime-nya nama ini. Maaf ya, ini aku taruh di sini soalnya ada gini kehabisan dicari kemana. Kayak ini ya. Warnanya itu pink atau merah muda. Ini aku akan campurin warna merah. Itu warna merah berapa ya? 2 tetes atau 3 tetes. Nah, tolong dijawab ya. Tapi oke. Ini dia bisa soft atau ke bawah sendiri atau diginiin. Dia bukan ke sini. Dan aku diam ya, tangan aku nggak gerak. Dia bakal kasih. Oke. Next slime selanjutnya. Kayak ini masih basah, ya, kayaknya basah ya, karena habis aku ini baby oil ke slime ini. Soalnya slime nya hampir lengket. Ini sama ya kayak warna oli slime ya. Ya, warnanya itu biru sama 2 tetes ya, biru. Warna biru 2 tetes atau 3 tetes sampai warnanya menjadi toska. Ini warna toska ya. Okay, thanks for watching. Don't forget to like and next video. Bye.